Brebure, ne slušaj. Rođak Applejack, pazi na manire. Moraš da me poznaš sa svojim kompanjonkama. Sram ti bilo. Brebure, ne slušaj. Desilo se nešto užasno. Nego šta nek je užasno? Voz vam kasni cijelih 7 minuta. To je 7 minuta manje da uživate u divotama i čarolijama. Ja, Bukalenda! Prosto zapanjuje kako smo mi sagradili ovo za samo godinu dana, zar ne? I kao što možete da vidite, imamo sve najfinije ugođaje. Kao na primjer kočije koje vuku konji. Sad je red na tebe da vučeš. Tek smo se zamenili. A ono su konji koji crtaju konje koji vuku kočije. Slušaj, Breburn, A ovo nam je lokalni izvor Salt Block. Dosta je bilo soli za tebe. Ja mogu bar da dobijem čašu vode. To je kancelarija šerifa Silver Stara. A ovdje održavamo igranke divljeg zapada. Ovdje su nam igranke sa blagog zapada. ali Breburne... A ovo je najljepši prizor u cijelom Jabukolendu. Naš voćnjak. Brebun... Svakoga dana treba da krene prva žetva. Brebu! Što je baš dobro. Jer nam treba hrana da preživimo. Breburne! Da, rođako? Mnogo vam je lep gradići sve to, ali imamo ogroman problem. Naši drugari su nestali. U stampedu bizona. Otišu Spajka! Rainbow Dash je krenuo za njim. Ne možemo da nađemo Pinkie Pie. I imali smo jedno jabukovo drvo za tvoj voćnjak, ali i to su nam uzeli. Reko ste li bizoni? Ti bizoni hoće da mi poniji odnesemo svako drvo sa ove zemlje. Uopšte ne žele da dodajemo novo drveće. Ali zašto? Pojma nemam. Toliko smo truda uložili u rad na ovoj zemlji da prehranimo naše porodice, mladunce. A sad kažu da moramo da uklonimo drveće. To nije fair. Jedva čekam da se dokopam tog malog bizona. Au! Niko ne sme da prevari Rainbow Dash i da se izvuče. Pinkie Pie! O, uhvatila si me. Izgleda da sam te prevarila i nisam uspela da se izvučem. Svaka ti čast. Psst! Šta to radiš? Moraš da bežiš odavde. Moram? Razotkrićeš me. Stvarno? Pokušavam da spasim Spike. O, Rainbow Dash, isto i ja. A što nas je više ovde, veće su šanse da nas... uhvate. Beži, Pinkie. Ja ću da ih zadržavam. Ti se spasi. Stanite! Rainbow, Pinkie, šta ima? Bez brige, ja ih poznajem. Oni su cool. Ako ti tako kažeš, Spike, vidimo se kasnije.